Kasudma kan tawan onra ka National Nutrition Council Bicol ang nagkapirang individual sa rehiyon na nagpahiling tibay nga ni makurtar ang kaso ng malnutrisyon sa Bicol. Kabale sa 25 awardees, iyo si Dr. Fulbert Alec Gallego, kan Legazpi City Health Office na pigbisto bilang 2022 Regional Outstanding City Action Officer sa bilog na rehiyon. Pira sa mga banner programs ni Gallego, iyon sa GIP Kalusugan Project for Malnourished Under 5 Children, Rehabilitation Project for Malnourished Pregnant Mothers, as in Healthcare Program for Daycare Center Children. May mga ginawa tayong mga initiatives, programs and projects that are out of the box of the usual things that yung ginagawa sa to address the malnutrition in a certain community. Apwera kay Gallego, pigtawan man in Green Banner Seal of Compliance Award ang 18 ehekutibo gikan sa manlain-lain na banwaan, syudad, asin probinsya sa rehiyon. Walo man ang pigbistong 2022 Outstanding District City Municipal Nutrition Program Coordinator. Sigun sa pamayokon opisina, taon-taon ninda ining pigkukundusir nga ni matawan manin onra asin pasasalamat ang mga espuersos kan lambang awardees. Obheto man kan aktibidad na makapagtaong inspirasyon man sa iba. Yung mga services nila on nutrition sa lahat ng interventions natin, yung micronutrient supplementation, nutrition education, social behavior change communication, yung mga poverty alleviation programs, plus yung of course yung impact, yung reduction ng malnutrition, lahat yung tinitingnan. Dugang pa niya, naging maigot manan sa indang ginibong ebalwasyon sa mga pigtawan ninda nin onra. Hindi kasi madali siyang maging magka-award. Napaka-comprehensive ng evaluation tool kasi it's the same tool na ginagamit sa buong Pilipinas. At saka napaka-objective. So bawat item na tinitingnan ay may score. Mientras tanto, dagos man niyang pigbiklad na nagbaba na ang malnutrition rate sa Bicol. Bumaba na siya from last year. Kung last year tayo ay 11%, mas bumaba na siya ngayon. Asigurasyon ni Riario, padagos sidang mabilog ng mga programa na makakatabang panglalo nga ni dagos ng makurtar ang malnutrisyon sa Kabikolan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Valle.